Khoroksa borok sak sakno swlaina bagwi chaitogo, jephuru nwng bai nukhung khanani imang nukha khe. Hamjakma to jotono hamjago, phiya o hamjakmano thwiyasakni bagwi ayuk logrwi haikheba tikiri narak tonnani abo jotono maya. Je borokno kebo kubui bwkha bai hamjago, bonono belai kheno risi kanai, phiya abo risiya, bonono kwmajakno kirijakma se. Rangchak risak khamo horo kwlai khe, phiya bwkha khe khamo hamjakmao kwlai khe. Thwiyasakni bagwi keboni yak romwi maya khe, swrapsani bagwi nwng bono imang ta phunukdi. Hamjakmano twiwi thwngwi mayani bagwi tini ang o hamjakmao mechen kha. Sankeno bebak mankha hwnkhe, puila nonono ang sankamo. Sak sakno hamjakna bagwi ang aphuruno pogwi thangkha, jephuru nwng ano hamjakna bagwi ani langmao phaikha. Nini kwlangjak mukumu nwng haino thokai, swrapsa phano ano kaham tongnani rwya. Langmao nwng mohai borokno hamjakdi, je nono hamjakma riwi maya phano nono borom rwnai. Nwng kahamno tongdi, keboni hamjakmano manwi. Ang kahamno tongano, nono kaham tongma nugwi.